Le bec en sabot du Nil et le flamant rose. Une ombre massive fait trembler les feuillages. Mais de qui donc s'agit-il? Un bec en sabot du Nil, terrifiant oiseau, imposant et sauvage, pataugeant à l'affût au bord d'un marécage. Un remous, l'eau se trouble et le poisson s'enfuit à travers l'onde en proie à un brusque tapage. Il lève alors ses yeux emplis de rage tandis qu'un crocodile suit, ainsi sauvé d'un assuré carnage. L'origine de ce remue-ménage n'est rien de plus qu'un groupe de flamands, tant roses que bruyants, en plein atterrissage. L'un d'entre eux le regarde et vient en s'exclamant « Doux phénix, votre bec apparaît si grotesque. Ajoutez vos plumes d'un terne déprimant et voilà qui vous rend tout à fait pittoresque. Avez-vous récemment miré votre reflet ?» dit le bec en sabot. « Voilà qui est bien laid, avec ce bec tordu, repoussante excroissance qui filtre la vase sans panache ou puissance. Et ces plumes vives, pensez-vous que ça plaît ?» « Bien sûr, dit le flamand, elles sont flamboyantes. » « Certes non, seulement vulgaires et voyantes. » La dispute allait empirer quand surgit un ibis sacré, qui leur lance tout en étant hilar « Vous êtes tous deux des ignares, pareillement disgracieux et dépourvus de tout sens esthétique. » Puis sur ces mots, l'oiseau antipathique s'envole droit vers d'autres cieux. « Pour qui se prend cette crapule avec son air injurieux ?» peste le bec en sabot furieux. « Ce vilain avorton et son bec ridicule, ni croissant de lune, ni fière péninsule. » « Vous avez bien raison, renchérit le flamand. N'écoutons pas cette spatule, avec son plumage d'un pauvre noir et blanc dont la banalité n'inspire nul élan. Que cette triste tête nue aille agiter ailleurs sa langue malvenue. » Là-dessus se quittent les anciens concurrents et finit cette histoire ô combien saugrenue. N'est-il pas amusant de voir les différences s'effacer quand soudain l'on est conjointement ?